Kim bu? Gel bak sese bak. Kim? Babam. İşte böyle eşler geliyor. Kocalarından rahatsız. Kocanız böyle horluyor mu sizin de? Ama bizim bak buradaki en önemli tedavimiz aslında horlarken, ses çıkarırken nefesini tutup tutmadığı. Gerçekten hocam efsane horluyormuş yanında. Kayıt tutmuş olabilir. Yok, kayıt devam ediyor. Bak, orada Evet, 10 o- saniye gitti nefes. Evet, orada. Burada bir apne yaşadın. Evet. Şimdi fark ettim. Gördün mü? Orada arada nefes gitti. Yani hafif bir apnem var muhtemelen. Okey.